Guys, ini udah pagi. Nah, ini adalah bikin slime dengan naik clay part 4. Maaf yang kemarin itu aku tulisnya bikin slime dengan naik clay part 4. Itu sebenarnya part 3 dan hari ini part 4. Ini udah pagi tuh. Udah jam segini. Aku tahu kalian nggak bisa ngeliat jamnya. Nah, sekarang kita. Nah, kemarin aku udah taruh di laci, dan sekarang pas aku lihat udah kayak mau jadi slime gitu. Teksturnya kayak udah tuh. Di kamera ini kayak biru-biru gitu, tapi ini warnanya ungu. Udah benar-benar kayak slime. Ini juga udah kental banget, udah benar forming slime gitu. Mungkin kita cobain dulu, kalau ini makin encer berarti belum, masih sedikit aja. Kayak gini. Ini harus kayak gini. Kita lihat ini. Tuh, harus kayak gitu. Tapi nggak boleh encer banget ya. Kita kasih lagi soalnya kayak menjadi slime. Kalau yang nggak punya slime activator, bikin aja sendiri, nggak perlu gom boraks, hanya perlu garam dan air panas. Diaduk terus sampai garamnya larut, dan udah jadi slime activator. Guys, aku punya slime-nya lagi yang lain, ada di laci. Ya, pengaduknya nempel. Ini kayak bubble gitu. Hanya udah aku kasih sabun, dan ini benar-benar slime. Jadi kita pakai yang ini aja ya. Ini bahannya sama kok kayak ini, tapi dikasih sampo es kulin. Kita pakai ini aja ya, karena ini kayaknya bakal perlu didiamkan beberapa menit.
kalian bisa diamkan slime kamu di laci gitu kayak 1 jam atau 2 jam atau 3 jam. Soalnya nah ini udah didiamkan selama 1 hari, jadi udah kayak beneran kayak slime. Tapi nggak apa-apa kalau kalian perlunya hari ini, kalau kamu akan pergi ke hotel gitu kayak aku kemarin. Sebelum aku bikin video ini, aku udah ke hotel dan pas aku bikin video cara bikin slime dengan Naikly itu, aku baru pulang dari hotel, terus aku ke Puri, terus aku baru pulang.